Nqatz'ët k'a chpan re jun ramaj re' ri Velvet ja k'a re' xtujäch kan la rusamaj. Nkib'ij qate' qatata' chin re jun ramaj re' janina sagrado. Ruma ri' nqak'tuj chiwe richin ta qonojel ta nqaya' ta ri kikoten chpan ri qánima ruma re jun q'ij re' ja re' xtqajäch kan re jun samaj re'. Chuqa' nuk'tuj richin ri q'ojom ri Pedro Tomás xtkiya' ta pe jun qaq'ojom richin k'in nimaläj kikoten xtqajäch kan re jun samaj. Pues jun momento janina sagrado ruma ja re' ri q'ij ri xt'ox kan ri retal che ri Rosa Elena Tum Aju ri k'ak'a' rumi'al Ajabaltzu. Tib'ana' utzil ri marimba de concierto niya' ta pe jun qab'ix chpan re jun aq'a' ri'. Por favor, con la música. Qapa' qaq'a' chij ri Velvet tib'ana' utzil re jun aq'a' re' ja k'a la' xtuya' kan ri corona. Ja re' ri nkiya'on kan chqë ojer qate' qatata'. Jampe' na'ej qach'alal ri q'axnäq ri corona y re k'a re' xa njäl ri' y ja la' retal ri jun nimaläj samaj ri xk'waj ri Velvet ri jun juna' ri xb'e chi näj chi naqaj richin nuk'waj rub'i' ri qatinamit. Matyox chawe Velvet, matyox che ri familia López Incal y ke chuqa' ri che ri González Patal ruma ri nimaläj samaj ri xib'än chuqa' pa ruwi' ri Velvet. Matyox ruma ri to'ik ri xiya' che chpan re jun aq'a' re'. Matyox qach'alal ruma niya' pe ri ruk'u'x ri qachij ri jun nimaläj na'oj ri k'ulaxnäq chpan re jun aq'a' re'. Es así como estamos viendo la investidura de la nueva Rumial Ajabalzón, periodo 2013-2014. Es así como Velvet González López hace entrega de este cargo. Las señales que identifican a la nueva Rumial Ajabalzón, la banda que lo va a identificar en cualquier pueblo donde estará visitando, con el símbolo del Zum. Y es así como nuestras abuelas, nuestras abuelas, pues han dejado este legado importante para el pueblo y para nosotros los mayas, los mayas cachiqueles. Así también toda esta parte importante en la cual todos tenemos que estar orgullosos de esta cultura milenaria que nos han dejado nuestros abuelos y nuestras abuelas. También el nombre Jalel de la Oj, Hakareri Ashnek, Kiken Kayoshi Opoji, Koyoshistaniri Oknek Chpan, Rejona Ojre Rumial Ajabalzu, Mateo Chave Velvet, Ixtacol Takaki Kikoten Rosa Elena Tumaku, Kikot Tarir Der Tata, Ratit Romama, Ronojana Chalal, Kichkat Kikot Katnamit, Roma Kochek, Rumial Ajabalzum, Tibana Otzil, Kapakapaka Gachijri, Rosa Elena Tumaku. Rupatan samaj. Jak'a ri nuyek el ronojel ri na'oj, ronojel ri samaj ri xb'an ri Velvet. Y chpan re jun aq'a' re' janina nim rejqalen ri samaj ri xk'ül kan ri Rosa Elena Tumaju'. Jak'a ri' xuya' kan, qatz'ët k'a ri' nuya' kan pa rq'a' ri k'ulb'ab'äl ri kitzyaq ri ojer qate' qatata' qati't qamama'. Tib'ana' utzil, we ix chkë ri' xpa'e' qach'alal, qayaya' rk'u'x qaq'a'. Tib'ana' utzil qach'alal, we yoj chkë ri yojpa'e' ta, qaya' rk'u'x qaq'a' chi ri rumi'al aq'ab'al Zum, ke re jun aq'a' re' jala' xk'ül kan ri samaj. Matyox chiwe qach'alal, jala' k'o apo qk'in re jun q'ij wakami. Matyox chiwe qach'alal, tib'ana' utzil, yojpa'e' ta qonojel y nqak'ül ri k'ak'a' rumi'al aq'ab'al Zum, ri Rosa Elena Tumaju'. Matyox chiwe roma ri paqapak b'ey qachij ri Rosa, roma chpan re jun ab'aj re' jak'ala' xuk'ül kan ri nimalaj samaj richin rumi'al aq'ab'al Zum. Matyox chiwe qach'alal roma ri paqapak b'ey chpan re jun.